lam ndinguthandokazi Khoza, ndingumfama owase-Enoch Mgijima Municipality, ndilapha eWhittlesea kwilali ekuthiwa kuseDyamala. Mama ungumfama olimayo, umhlaba wethu ungange-10 hectares ngoku, kodwa ke sinazo nee-tunnels ezi ubona apha, sinazo ii-smart boxes. Into yaba ngoba ndiqale ukulima njengomntu ongumama, ndabona intswelangqesho apha ekuhlaleni nendlela abantu abaphila ngayo. Ndazixelela uba ayimani, umhlaba ukhona, amanzi akhona, singakwazi uba sibe nento esiyenzayo enokwazi ukuthi iphuhlise le ndawo sihlala kuyo, iphuhlise nabantu esihlala nabo. Nabo ke banomdla wokuba bakwazi ukundincedisa sisebenze sonke, babe nokwazi ukuthi nabo babenefit. Market yethu is around Queenstown and also is in East London. Sinazo ke ivenkile esizisupplyayo, sinazo nee-organizations esizisupplyayo. Ugosa ezolimo alapha e-Enoch Mgijima Local Municipality apha e-Eastern Cape andincedise kakhulu ke ukundinxulumanisa nesebe lezolimo ukuze ndikwazi ukufumana le tunnel silimela kuyo plus ezi smart boxes. Ukulima ke oko kunawo amagengxigengxi. Uyakwazi uthi utyalile nje isivuno sakho singaphumi ngale ndlela ubucinga uba siza kuphuma ngayo. Ukukhuthaza abantu abangoomama abasebeqalile ukulima nabo basafunayo ukulima, masiwusebenzise umhlaba. Izawusinceda uba singathengi yonke into le, especially iveji, sisebenzise iigadi zethu. Kwaye sikhuthaze nabantwana bethu babe yinxalenye yokulima ngoba ekunyamezeleni ukhona umvuzo.